为着要迎接国外节，也就是复活节，英国有做甜露店、甲鸡仔、菜卵，还有兔仔，才装塔伫鸡卵糕顶悬，要营造春天要到位的气氛。一咱伫巴黎嘛有一个跳水的运动员，伊家己嘛是真介意做鸡卵糕，伊就设计跳水台鸡卵糕，而且伊阁讲限定伫奥运比赛期间才会卖这款鸡卵糕。黄色的玫瑰鸡卵糕顶悬还有鸡仔、过路人拢真袂条，加看一时啊！还有用菜卵甲兔仔做状态杯仔鸡卵糕，这拢是国外节象征，也是节庆点心的主角。国外节是春分了后第一日晚过了后的拜日，虽然每年的日子拢无固定，不过大部分伫4月中下旬。今年是提早到会，为迎接国外节，英国伦敦鸡卵糕店的头家娘用粉色系来装塔各式各样的鸡卵糕，提醒人客春天来啊！不过最近通膨严重，物价称悬，头家娘讲无希望将成本转到人客身上。Food ingredients has doubled, if not tripled, in the last year. We don't use a lot of ingredients, but the ones we do use, we need a lot of, and they're the ones that have seen a lot of the price rises. 伫英国有一项点心的传统，就是伫小圆面包为十字，内底加黑醋栗或者是葡萄干，这也是国外节限定点心，口味一直有新的，还有太妃糖加苹果巴桂的口味。We just tweak the recipe a little bit. We add all the spices, mixed spice, nutmeg, cinnamon, you name it. We have a lot. And then we have the fruits, raisin, currants, and mixed peel, orange and lemon. And that's what gives you the flavor. 这谱色亲像咱们讲的迷你版跳水台鸡卵糕，是巴黎总铺师萨米伊的作品。萨米伊的专业不只是点心总铺师，更是一个业余的跳水运动员。第跳水鸡卵糕看起来普普啊，不过切开了后，底座是法国传统的歌剧院鸡卵糕，外形方方正正，有3种不同款的鸡卵糕，加比巴达加巧克力贴做伙，内底是有微香脆片的口感。萨米伊根据家己的经历甲爱好，烘出独一无二的跳水台鸡卵糕，就伫奥运期间7月1日到8月11有咧卖。C'est un art de plonger sans plongeoir et du coup de retranscrire ça dans une pâtisserie, c'était vraiment un challenge pour nous et on peut retrouver dans la pâtisserie plongeoire tous les éléments quand on plonge. Un côté aérien, un côté craquant quand on rentre dans l'eau, des choses comme ça qui sont assez intéressantes. 跳水台萨米伊展现跳水用珠，除了向奥运致敬，萨米伊家的教练拢讲，希望这个鸡卵糕能引起更较侪人对跳水的兴趣，佮试看卖这项运动。公司新闻新竹培编辑。